Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа имҩаԥыргаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны аҳәынҭқарратә аҳазылхратә ҳәаагәаҭаратә ҭыԥ Ԥсоу ианахыс аамҭазы иаанкылан ҩыџьа атәылауаа. Шьамаҭаа Мурҭаз Валери-иԥа, 1986 шықәса рзы ииз, Аҟәа ақалақь аҟны инхо, идбалан 28 капсула, Аԥсны иахьаҵанакуаз лага-ҩагара зымазаара азин ыҟам аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин. Ари амаҭәашьар шыԥсихотроптәыз шьақәыргылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны. Аҩбатәи атәылауаҩ иара убасгьы Аҟәа инхо Хәырхәмал Давид Ахра-иԥа, 1986 шықәса рзы ииз, хаҭала иеимдараан идбалан 26 капсула аиԥш зеиԥшыз амаҭәашьар. Иара уи иааихәеит Урыстәыла Афедерациаҿы, насгьы Аԥсныҟа изакәанымкәа иҭеигалеит. Хәырхәмали Шьамаҭааи раанкылара аамҭазы иара убасгьы арҩашьыга рыдкыланы иҟан. Изакәанымкәа Аԥсныҟа заагара азин ыҟам аԥсихотроптә маҭәашьарқәа атәылахь рҭагалара, рымазаара, рыҵәахра, рлагаҩагара азы Мурҭаз Шьамаҭааи Давид Хәырхәмали рганахьала ашьаус хацыркуп. Ари ашьаус азы аусеилыргара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҩныҵҟатәи аусқәа алинеитә усбарҭа атранспорт аҟны аусҭҵаара аҟәша. Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан Ԥшьаԥ ақыҭан 1953 шықәса рзы ииз атәылауаҩ Консузиан Сергеи Андроник-иԥа инхарҭа аҭыԥ аҟны иԥшааны илыргеит аџьаԥҳаны. Хықәкыла, анапыла танк бжәага гранатомиот ҩынтә ахысразы еиқәыршәаз, иара убасгьы аибашьыгатә аурыс шәақь иаго 7,62-тәи акалибр змоу 112 патрона. Аексперттә еилыркаара инақәыршәаны илгаз аџьаԥҳаны зегьы атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы ихәарҭоуп. Изакәанымкәа аџьаԥҳаны амазаара аҵәахра афакт азы Сергеи Консузиан иганахьала Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа заанаҵтәи аусҭҵаара аҟәша ихацнаркыз ашьаус Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара аҟәшахьы инашьҭуп анаҩстәи аусеилыргаразы. Аҳәынҭқарратә ҳазылхратә гәаҭаратә ҭыԥ Ԥсоу данахыс анаҩс иаанкылаз Гәылрыԥшь араион аҟны инхо 1981 шықәса рзы ииз Федоренко Витали Мураҭ-иԥа идбалан аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин, Аԥсныҟа зҭагалара азин ыҟам. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥыргеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Иахьазы Витали Федоренко арҩашьыгатә маҭәашьар, мамзаргьы аԥсихотроптә маҭәашьар идкыланы дыҟоу, дыҟаму аилкааразы амедицинатә ршаҳаҭра ахысра мап иахьацәикыз азы 15 мш иқәҵаны дырбаандаҩуп. Иаанкылоу атәылауаҩ изакәанымкәа Аԥсныҟа заагара азин ыҟам аԥсихотроптә маҭәашьарқәа атәылахь рҭагалара, рымазаара, рыҵәахра, рлагаҩагара азы ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҩныҵҟатәи аусқәа алинеитә усбарҭа атранспорт аҟны аусеилыргара аҟәша.